Сәләм, дуҫтар, мин Салауат Заманов, һеҙҙең барығыҙҙы ла Әлләсе уйынында сәләмләйем. Көйҙөрткән дә тел, көйҙөрткән дә тел ти халыҡ мәҡәле. Телде белеү, өйрәнеү ул һәр беребеҙҙең бурысы. Әлләсе тапшырыуы ошо бурысты яҡшы үтәй һәм килгән ҡунаҡтары менән дә төрлө һүҙҙәрҙе өйрәнә, ятлай, ҡуллана. Һәм бөгөнгө студиябыҙҙың ҡунаҡтарын һәр береһенә сәләмләп, һәр береһе менән яҡындан танышып үтәйек. Беҙҙең тапшырыуҙа ошоғаса физиктар булғаны юҡ ине. Ҡаршы алығыҙ физик ҡыҙ Мифтахетдин Аҡмулла исемендәге Башҡорт дәүләт педагогия университеты уҡытыусыһы Розалия Йосопова. Физика өлкәһендә әлләсе һүҙен ҡулланырға яраймы ул? Ярамай. Ярамай, ә ни өсөн ярамай икән? Репутация уҡытыусының боҙола. Бына шулай. Физиктар беҙҙе ҡараһа, ҡулланмағыҙ. Беҙҙең тапшырыуҙы ғына ҡарағыҙ. Киләһе уйынсыбыҙ актриса, саралар алып барыусы һәм Башҡортостан Республикаһының Милли музейы хеҙмәткәре Зөлфиә Ишмырҙина. Зөлфиә, кинолағы кеүек музейҙа төнөн экспонаттар тереләме? Әлбиттә. Һеҙ быға шаһит булғанығыҙ бармы? Әлбиттә булғаным бар. Һеҙҙе лә саҡырам, сөнки йылына бер тапҡыр музей төнө мероприятие уҙған саҡта һәр музейҙа бөтә экспонаттар терелә. Кемдәр шаһит булғыһы килә, рәхим итегеҙ Милли музейға. Эстрадабыҙ йондоҙо йәш башҡарыусы, шулай уҡ Милли музей хеҙмәткәре Гөлйемеш Ҡылысова. Гөлйемеш, бына һинең тауышыңды беҙ ишеткебеҙ килә, шулаймы, дуҫтар? Бәлки ниндәйҙер өҙөк саҡ ҡына йырлап ишетерһең. Бына беләһегеҙме? Шундай шартлы һорау булһа, бәлки беҙ бөтә-бөтә бергәләп йырларбыҙ. Аһа, тимәк, кәрттә шундай шарт эләкһә, һеҙ мотлаҡ йырлаясаҡһығыҙ. Әлбиттә. Гөлөмөшкә шундай шарт эләкһен тип теләйбеҙ, көтәбеҙ. Һәм был команданың капитаны, тамыр тапшырыуҙары һәм концерттарын алып барыусыһы, спортсы шәп егетебеҙ Искәндәр Йосопов. Искәндәр, һин бына спортсы булараҡ ниндәйҙер девизың һәр ваҡыт барҙыр. Бөгөнгө уйынға берәй девиз әҙерләнеңме? Эйе. Ниндәй девиз? Бирешмәйбеҙ, еңелһәк тә бирешмәйбеҙ. Бирешмәйегеҙ, еңелһәк тә бирешмәйегеҙ. Сөнки икенсе тапшырыуға килерһегеҙ, өсөнсөһөнә һәм еңеп ҡуйырһығыҙ. Шулай итеп, киләһе команда менән танышабыҙ. Был егет бер ҡараһаң гөрләтеп Мәскәүҙә йөрөп ята, бер ҡараһаң Өфөлә. Таныш булығыҙ, йырсы Алмаз Айыпов. Сәләм, саламат, сәләм, дуҫтар. Алмаз, бына һинең иң яратып башҡарған йырың ниндәй ул? Һәм беҙгә шуны ишеттерәңме? Так. Һәм шуға әлләсе һүҙен ҡушып ебәрһәң, нисек була? Әлләсе, әлләсе. Ҡадыр. Яҙ килә, әлләсе китә, ғүмер шулай үтә. Уфтаныма, уфтаныма, уфтаныма. Яҙ килә, әлләсе китә, ғүмер шулай үтә. Уфтаныма, уфтаныма, уфтаныма. Алмаз Айыпов, рәхмәт. Алдаштырып әҙ генә. Ҡайҙа ҡарама, ул Илназ. Журналист кеше тап шулай булырға тейештер ҙә, социаль селтәрҙәрҙә лә ул, тау-тау хәбәрҙә лә ул. Илназ, бына Илназ, ҡаршы алығыҙ. Илназ Ишбирҙин. Илназ Снегов. Илназ, һинең ваҡытың ҡайҙан етә ул? Әлләсе. Әлләсе. Тимәк, был яуап һиңә оҡшай. Тимәк, тапшырыу ҙа оҡшай. Эйе. Кешелә энергия күп булһа, ул барыһы ла өлгөрәсәк. Бына Ана шундай, шулай. Күрәгем нисек аҡыллы Илназ. Илназ Ишбирҙин. Шулай итеп, артабан еләбеҙ. Студент әүҙем ҡыҙ, йәшлек бейеү ансамбле етәксеһе, Йәнгүзәл этнофольклор ансамбле старостаһы Наҙгөл Исхаҡова. Наҙгөл, һин дә бына төрлө ансамблдәрҙә йөрөйһөң, ҡатнашаһың, уҡыйһың. Һинең тәүлегеңдә нисә сәғәт? Әлбиттә, минең тәүлегемдә бөтәһенеке кеүек 24 сәғәт, әммә ваҡыт еткермәү проблемаһы мине ныҡ борсой. Тик мин бар ергә лә барып өлгөрөргә тырышам, әммә өлгөрмәһәм, ниңә һуңланың тиһәләр, мин уларға әлләсе тип яуап бирәм. Беҙҙең тапшырыу шулай итеп кемгәлер аҡланыу ҙа булып тора. Өлгөрмәһәң, ана Илназды ебәр. Илназ һинең өсөн барып килер. Һәм команданың капитаны Тамыр каналының Тау-Тау хәбәр тапшырыуы алып барыусыһы Бөрйән һылыуы Анастасия Григорьева. Анастасия, тормошта һин әллә һүҙен ҡулланаһыңмы? Башҡаларҙы белмәйем, әммә мин бер ҡасан да әллә һүҙен ҡулланмайым. Бөгөнгө уйында ҡулланырһыңмы, ҡулланмаҫһыңмы? Әллә ҡарарбыҙ Белербеҙ, инде. күрербеҙ. Анастасия Григорьева. Командалар менән танышып бөттөк, ә хәҙер уйындың ҡағиҙәһен иғтибар менән тыңлағыҙ. Уйында ике команда көс һынаша. Улар алдында Башҡортостан картаһы. Еңер өсөн баш ҡалабыҙға тәүгеләрҙән барып етер кәрәк. Уйындың төп ҡоралы кәрттәр. Кәрттәргә дүртешәр һүҙ яҙылған. Һәр уйынсы ошо һүҙҙәрҙе командаһына аңлата. Бер минут эсендә команда нисә һүҙ белә, шунса аҙымға күсә. Тамырҙаш һүҙҙәрҙе ҡулланыу тыйыла. Шулай уҡ уйын барышында һәр команда әлләсе ярҙамсы кәртен өс тапҡыр ҡуллана ала. Хөрмәтле уйынсылар, минең ҡулымда ике төймә. Анастасия, мин һинән тәүҙә һорайым, һеҙ ниндәй төҫтәге төймә булырһығыҙ икән? Һеҙ алһыу төҫтә, биреп тор. Искәндәр, ниндәй төҫтәге команда беренсе булып башлай? Йәшел төҫтәге команда беренсе булып башлай. Тимәк, Искәндәр, һеҙ тәүгеләрҙән булып, тыуған яғың Учалынан баш ҡалаға юлланаһығыҙ. Кем сыға? Төртөп күрәт тә ул, исемдәрен әйтеп тормаһаң да була. Әйҙә. Һеҙгә шундай бурыс йөкмәтелде, капитанығыҙ ҡушты, Учалынан беренсе булып башларға. Кәрттәр бына, бер минут ваҡыт, бер ике өс, киттек. Унда кешеләр йыуыша, сабына. Мунса? Тик ул бысраҡ мунса. Бысраҡ түгел. Ҡара мунса. Бысраҡ мунса. Белмәгәндәрен ситкә. Унда уҡыусылар үҙҙәренең дәрестәрен яҙалар. Мәктәп? Юҡ, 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 яҙалар. Дәфтәр? Дәфтәр түгел. Нисек? Ҡулыңды күтәрмә, әйт тә ҡуй. Дәфтәр? Башҡортса. Башҡортса. Дневник башҡортса. Көндәлек? Дөрөҫ, дөрөҫ, көндәлек. Артабан. Унда бөтәһе лә ҡарайҙар, бер, дөрөҫ. Мәҫәлән, туй ваҡытында һауаға осралар. Күгәрсендәр? Дөрөҫ. Күгәрсен, дөрөҫ. Ул Бөрйән районында бик мәмерйә, бик Шүлгән таш. Шүлгән таш, афарин. Шәберәк, шәберәк ваҡыт. Бына киткә өлгөрмәнек, өлгөрмәнек, бына алып кенә өлгөрҙөк. Афарин, афарин. Нисә һүҙҙе белдек икән? Берәү, икәү, өсәү, дүртәү, биш һүҙҙе белдек һәм ике һүҙҙе белмәнек. Тимәк, биштән икене алабыҙ ҙа, өс аҙымға командағыҙ алға атлай. Күсерегеҙ әйҙә. Берәү, икәү, өсәү. Афариндар. Анастасия. Беҙҙең команданан Илназ сыҡҡан. Илназ сыҡҡан. Илназ әйҙә. Илназ Ишбирҙин. Көлә-көлә сыҡты, хәҙер йырлай-йырлай аңлатыр. Бер, ике, өс, ваҡыт китте. Мына бизнесмендәр нимә эшләйләр улар? Эш асалар. Юҡ, мына мани, мани. Аҡса эшләйләр. Аҡса, аһа, афарин, артабан. Рәми Ғарипов исемендәге ниндәй гимназия? Рәми Ғарипов исемендәге беренсе. Нимәкәй? Ниндәй, нисәнсе һанлы? Юҡ, нисәнсе һанлы? Шуны ҡыҫҡа итеп әйтһәгеҙ. Бына Бөрйәндә улар. Айыулар. Дөрөҫ аңлатам ул. Бына фу, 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 нимә була? Эйе. Аһа. Бына байрамдарҙа, туйларҙа нимә эшләйҙәр кешеләр? Ял итәләр. Юҡ. Йырлайҙар. Юҡ. Бейейҙәр. Юҡ. Туған көндәрҙә нимә эшләйҙәр? Ҡотлайҙар. Эйе. Ҡотлайҙар. Әйҙә, шәберәк, шәберәк, Илназ. Бына Тамырҙа ул бирешмә сериалда төштө, ана тауҙарҙа ул таш, таштың исеме ниндәй? Татаңла шул Тамыр йондоҙо бар. Ул әле яңы ғына Мәскәүҙә концерт ҡуйҙы. Гөлсәр. Эйе. Аһа. Бына мәҙәниәт кешеләре. Өлгөрмәнек, өлгөрмәнек, ҙур рәхмәт, Илназ. Был ижад, ижад, ижад. Афарин, Илназ. Нисә һүҙ? Берәү, икәү, өсәү, дүртәү, бишәү, алты һүҙҙе белдек. Һәм алтынан биш, берҙе алабыҙ, биш аҙымға командағыҙ алға атлай. Берәү, икәү, өсәү, дүртәү, бишәү, һеҙ Хәйбуллала. Искәндәр, нимә тип яуап бирерһегеҙ? Улар һеҙҙе уҙып китте бит әле. Ҡайғырма. Эйе. Әммә шулай ҙа Кемгә төртөп күрһәтерһең? Рәхим итегеҙ. Әлегә шарттар юҡ. Һанау юҡ. 1, 2, 3, ваҡыт китте. Еңел генә инде. О. О. Мин минең дуҫ. Дуҫ булмаһаң, әгәр ҙә һин зат. Юҡ. Мин һине яратмайым. Мин һине яратам, һине яратмайым. Була, дуҫ була. Дуҫ була. Искәндәр. Искәндәр. Враг, враг, да? Әйе, башҡортса. Дошман. Һеҙ ҡулланаһығыҙ, ручка менән дә яҙабыҙ. Дәфтәр. Дәфтәр нимәнән? Әйе. Ҡағыҙ, дөрөҫ, аһа. Шәберәк, шәберәк. Ул мына минең Әйе. Так. Һеҙ алып барығыҙ. Дәрес. Әйе. Дәрес. Һәйбәт. Йырлай белһәм, әгәр ҙә йырлар инем. Йыр икән әйтегеҙ. Ул йыр. Ну, йыр. Ярар, ағыттан беҙгә йырлап күрһәтергә өлгөрмәш. Булды, булды, өлгөрмәнек. Ҙур рәхмәт һеҙгә. Белмәйем, Искәндәр ғәфү итер микән? Искәндәр, һин капитан. Берәү, икәү, өсәү, дүрт һүҙҙе белдек һәм өс һүҙҙе белмәнек. Бер аҙымға алға атлайһығыҙ, Искәндәр ғәфү итәңме? Күстегеҙҙәме? Афариндар. Анастасия, һин капитан булараҡ, шулай төртөп күрһәтһәң. Беҙҙең команданан Алмаз. Аһа, Алмаз Аюпов йырлай-йырлай сыға хәҙер бына. Алмаз, шулай уҡ шарттар әлегә юҡ. 1 минут ваҡыт, 1, 2, 3, киттек. Нимә була ул? Аҙаҡ өйрәтермен. Был нимә була? Беләһең генә була. Так. Өшкөрөү. Дальше, дальше. Һин аңлат, күрәттең дә оноттоң. Дин, дин. Аһа, әйе. Аһа, ислам. Так, баҡса. Йәшелсә, емешелә. Так. Үҫемлек. Мәктәп бар, егеттәр, ҡыҙҙар. Юҡ, һин дөрөҫ тип уҡы. Всё, аһа. Ашай. Нимә менән? Ашай. Ҡалаҡ. Була. Бел кәрәк. Аша. Бел кәрәк. Балғалаҡ. Балғалаҡ. Дөрөҫ, балғалаҡ. Нисәмә, бармы ул берәүҙә? Белмәйем. Кемдәлер? Бәлки бына бында барҙыр, иғтибар ит. Так, так, так. Бына ҡара кәрттәргә. Ошо, ошо. Ниндәй? Өсмөйөш? Юҡ, юҡ, әйе, әйе. Йәшел төҫ. Йәшел төҫ, афарин. Артабан өлгөрмәнек, халыҡ ҡуябыҙ. Еще раз. Афарин, Алмаз. Башҡа телендә уҡып булмай. Өс һүҙҙе белдек һәм ике һүҙҙе белмәнек. Әйе. Тимәк, бер аҙым ҡалға аттай. Командағыҙ афарин. Бер аҙым, бер аҙым. Ҡайҙа улай? Бер аҙым ошомо? Бер аҙым. Һанарға өйрәнергә кәрәк. Физикаға ла әҙерәк йөрөп алһын, математикаға кәрәкмәй. Бушлай хатта. Афариндар. Искәндәр. Әйе. Сират буйынса. Оп. Гөлемеш Ҡылысова. Гөлемеш, һеҙ һары нөктәлә ултырағыҙ, тимәк, шарт юҡ. 1 минут ваҡыт, 1, 2, 3, киттек. Йәш саҡ була, була. Бала саҡ. Ҡарт саҡ? Ҡартлык. Ҡартлык. Аһа. Ололоҡ. Башҡорт милли музей? Аша, юҡ, ашай торған әйбер. Юҡ, ул ҡамырҙан эшләнә. Икенсе төрө. Әйе, дөрөҫ. Был профессия, уның кеше өйҙө төҙөүсе. Дөрөҫ. Баяҡына әле шул ултырғайныҡ. Быйылғы йыл шул кешегә арналған. Кем була? Башҡортса. Педагог. Икенселәй. Икенселәй, тағы ла. Профессор. Тағы ла. Юҡ, юҡ. Ул уҡыу ғына ваҡытында түгел, ул икенсе, так, мында 5 хәреф. Ул кеше беҙҙең төрлө өлкәлә булырға мөмкин. Уҡыу өлкәһендә генә түгел. Үрнәк алабыҙ. Өлгөрмәнек, ярай, булды, булды. Остаз, остаз. Ҙур рәхмәт, Гөлемеш. Ҙур рәхмәт. 2 һүҙҙе белмәнек, 3 һүҙҙе белдек. Тимәк, командағыҙ шулай уҡ бер аҙымға алға атлай. 2 командала яйлап ҡына Өфөгә юл тота. Әҙерәк ҡабаланырға кәрәктер. Анастасия, Беҙҙең нисек уйлайһың? команданан Наҙгөл апай. Наҙгөл апай сыҡһын әле. Һеҙҙең командағыҙ байраҡта ултыра, тимәк, һеҙгә шартты үтергә кәрәк. Ә шартты шунан алабыҙ ҙа ҡысҡырып уҡыйбыҙ. Ҡысҡырып. Һүҙҙәрҙе аңлатҡанда үҙеңде МС баш итеп хис итеп рэп уҡығандай аңлат. Аңлашылды? МС баш нисегерәк йырлай? Күрһәтегеҙ тәүҙә. Ул кем икәнен белмәйем. Алмаз яҡшы белә. МС башты. Нисек ул йырлай? Нисек йырлай ул? Илназ белә. Мин тыңлап белмәйем. Оса, мин оса. Ла, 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 ла. Просто йырлап ҡына аңлатам. Һин рэпер. Рэп нисегерәк йырланғанын беләһең. Ярай. МС баш рэпер. Шәп итеп тор, әҙерәк, май итеп әҙерәк жесттар күрһәтеп бирергә мөмкин. Команда иғтибар менән тыңлай. 1, 2, 3 киттек. Бына насар ғына кешеләр шуны беҙгә һала. Улар беҙ миңә шул төшкән, менә арпа сыҡты икән, ул мине нимә эшләгән тиҙәр? Вот шуның икенсе еще. Ул мине шулайтҡан. Ул мине шулайтҡан. Юҡ. Порча, порча. Әйе, шул башҡортса нисек була? Башҡортса, башҡортса. Башҡортса, әйт әле. Беләмме? Бына порча, башҡортса. Киттек әле. Ярай. Шуны ғына белмәйбеҙ. Беҙ Илназ беҙгә аңлатты, туған көндәрҙә нимә эшләйбеҙ кешеләр? Әйе, беҙ кешене шулайтабыҙ. Шулайтабыҙ. Минең яратҡан түшелдерек, дөрөҫ. Һин рэпер. Әҙерәк. Мин ошонда башҡорт. Әйе, шул ҡурайҙа уйнаған кеше ул. Ҡорал, музыкант. Ҡурайсы. Беҙ ҡарайбыҙ детский тапшырыу. Балаларҙың ҡараған фильмы. Ул Һин нимә? беләһең. Башҡортса. Өлгөрмәнек. Йәнһүрәт ине өлгөрмәнек. Юҡ, юҡ, сигнал булды. Афарин, ҙур рәхмәт. Шулай уҡ өс һүҙҙе белдек, ике һүҙҙе белмәнек. Командағыҙ бер аҙымға алға атлай. Что-то я ему. Искәндәр, үҙең, рәхим ит. Искәндәр Юсупов. Искәндәр, ошо кәрттәрҙе һиңә аңлатырға кәрәк. Шарт әлегә юҡ. 1 минут ваҡыт, 1, 2, 3 киттек. Ҡасан ҡотлайҙар? Бала тыуа, 1 йыл үтә, аңа Дөрөҫ, дөрөҫ. Менә беҙ нимә иғлан итәбеҙ? 1 минут. Ваҡыт. Юҡ. Һалма, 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 Искәндәр. 1 минут нимә иғлан итәләр ғәҙәттә? Ваҡыт. Таймер тигән һымағыраҡмы? Таймер һымағыраҡ. Секундомер тигән. Таймер башҡаса. Әйҙә, белмәйем, табан Искәндәр. Әйҙә, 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 әйҙә. Тынлыҡ иғлан итәбеҙ. Мында нимә яҙған? Дөрөҫ, хәреф. Әйҙә, әйҙә, Искәндәр. Ҡырыҡтарҙа. Ул һине тәрбиәләй, үҫтерә. Ул һине үҫтерә. Әсәй. Әй, дөрөҫ, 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 дөрөҫ. Һин аны кейәһең, кейәһең аяҡҡа. Аяҡ кеймә. Ситек. Туфли. Күрәк әтегеҙ, күрәк. Өлгөрмәнек, Искәндәр, ярай, афарин, афарин, афарин. Ситек, төрлө варианттар әйтә башланы. Ябай итек. Итек, итек. Шулай уҡ өс һүҙҙе белдек, ике һүҙҙе белмәнек. Командағыҙ бер аҙымға алға атлай. Һеҙ әллә һөйләшеп килдегеҙме? Әйҙәгеҙ, берешәр генә алға үсәйек. Улай булмағандыр. Анастасия, үҙең сығаһың? Рәхим ит. Һеҙ байраҡта ултырағыҙ, тимәк, һеҙгә ниндәйҙер шарт. Дөрөҫ яуап биргән кешене маҡтап ал. Маҡтау һүҙҙәре төрлө булырға тейеш. Эйе. Маҡтарға кәрәк. Мәҫәлән, мин яуап бирҙем икән, нисек мине маҡтайым? Молодец, шәп. Рәхмәт, рәхмәт. Бына ул төрлө булырға тейеш, быны ҡулланмайһың. 1, 2, 3, ваҡыт китте. Нимә ҡоялар? Өләсәй ҡоя. Сәй. Ҡомған. Юҡ. Ойотҡан. Һыу. Нимә бешерәбеҙ? Ул ниндәй? Он, он. Ҡоймаҡ. Ҡоймаҡ. Маҡта мине. Клоун. Юҡ, ул хайуан. Маҡтап ала әле әҙерәк. Молодец, шәп. Хайуан. Зоопаркта горилла. Маймыл. Маймыл. Дөрөҫ. Маҡтап ала әҙерәк. Маҡтап ала әҙерәк. Афарин, Бөрйәндең визит карточкаһы. Шүргән, бал. Бал, аһа. Нимә менән йыуынам мин? Мочалка, һабын. Ҡош оса, ҙур ҡош. Ыласын. Ҙурмы ул? Юҡ. Нимә ярата ул? Балыҡ. Торна. Ул ялтыр ярата. Һайыҫҡан. Эйе. Аһа, дөрөҫ. Маҡтап ала әҙерәк. Шәп, молодец. Мин нимә шуам? Шаңғы. Аһа. Шәкәрнең, шәп, молодец, афарин. Булды, булды, булды. Тон, әйтеп өлгөрҙөләр, әйтеп өлгөрҙөләр. Ишеттем, ҙур рәхмәт. Баяҡ әҙ генә маҡтағайның, хәҙер маҡтап сыҡҡан һәр береһен. Һин маҡтай тор. Берәү, икәү, өсәү, дүртәү, бишәү, алтау, ете. Ете һүҙҙе белдек, тимәк, командағыҙ 7 аҙымға алға атлай. Берәү, икәү, өсәү, дүртәү, бишәү, алтау, етәү. Искәндәр. Ниндәй шарт һеҙгә эләгер икән, ҡысҡырып уҡыйбыҙ. Командаңдан һәр дөрөҫ яуап ҡайтарған һайын ҡаршы команда уйынсыһының күҙенә ҡарап, ә һин шуны белмәйһең тип әрләп ҡал. Әйе, аңлашылды. Командаң дөрөҫ яуап ҡайтарған һайын һеҙ уларҙы әрләргә тейешһегеҙ инде. Әҙер булһағыҙ, 1, 2, 3, ваҡыт китте. Педагогический университеттың кем исемендәге? Дөрөҫ. Һин шуны белмәйгеҙ. Так, өй тора, 2 өй, беҙ йәшәй бер өйҙә, күрше. Шуны белмәйгеҙ. Һыу ҡуялар, ул әйбер. Дөрөҫ. Балалар уны ярата, шәрбәт кенә ҡағыҙ эсендә була. Дөрөҫ. Так, ул ижад, китапта яҙалар, йырлайҙар. Йырлайҙар. Домбыра менән. Дөрөҫ. Шуны ла белмәйбеҙ. Ваҡыттың ваҡыт һамаҡ ул. Юҡ, юҡ, юҡ. Сәғәт башҡортса. Була сәғәт. Миңә ҡарамағыҙ, ул аңлата. Бына ошо түңәрәкте тулыһынса алһаҡ. 24 Нимә әйләнә һәнә? Өлгөрмәнек, өлгөрмәнек. Тәүлек. Бер тәүлек, ике тәүлек, өс тәүлек. Ҙур рәхмәт. Быны беҙ белмәйек. Берәү, икәү, өсәү, дүртәү, биш. Биш һүҙҙе белдек һәм ике һүҙҙе белмәнек. Командағыҙ, тимәк, нисә аҙымға? 3 аҙымға алға атлай. Шулай итеп, Анастасия. Беҙҙең команданан Илназ. Илназ, Илназ рәхим. Һәм шулай уҡ иҫкәртәм, һәр бер команданың әлләсе кәрттәре бар, әгәр ҙә саҡ ҡына булһа ла алға атлағыҙ килһә. Шарт әлегә юҡ, ошо һүҙҙәр 1, 2, 3 ваҡыт китте. Беҙ ҡайҙа ултырабыҙ? Социаль селтәр нисек атала? ВКонтакте. Юҡ, бөтә, бөтә. Интернет. Эйе, дөрөҫ. Бына мин кем менән йөрөйөм? Тусларға, ниләргә, бына мин кемгә ярҙам итә? Эйе. Дуҫ менән. Бына улар исемен әйтһәң? Өйҙә йәшәйҙәр, улар ва, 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 шулай тиҙәр. Белмәйем, улар ҡыр. Тауыҡ. Эйе, эйе, эйе. Бына, бына өйҙә беҙ убираемся. Башҡортса? Башҡортса. Саң һурҙығыҙ, дөрөҫ. Бына бесәйҙең исеме обычно ауылдарҙа шулай, мыр, мыр тиҙәр. Юҡ, юҡ, белмәдем, белмәйем. Ныҡ һуға өҫтәлгә был. Бына әбйәлилдә улай бар, нейҙән эшләйләр, бына әбейҙәр ябыналар уның менән. Күрһәтәле. Эйе, эйе. Өлгөрмәнек булды, афарин, афарин, быны ситкә. Илназ, өс бирҙең. Берәү, икәү, өсәү, дүртәү, биш һүҙҙе белдек һәм берәүҙе белмәнек. Тимәк, командағыҙ 4 аҙымға алға атлай. Берәү, икәү, өсәү, дүртәү. Афариндар. Һеҙҙең командағыҙға әлегә шарт юҡ, Искәндәр, шартһыҙ ғына аңлатырға кәрәк. Кем сыға? Рәхим итегеҙ. Һеҙҙең сират буйынса ғына матур ғына әйтеп, капитан дөрөҫ һөйләй. Шулай итеп, 1 минут ваҡыт, 1, 2, 3, киттек. Ат була. Бейә. Ат түгел ул. Ат түгелме? Акбуҙат. Юҡ, ат түгел ул. Ул болан бит, ул нисек ат булыр? Беҙ күҙ менән ҡарайбыҙ. Ҡарайбыҙ. Ҡараш. Ҡараш, дөрөҫ. Аһа. Хәҙер артҡа китә. Балыҡ. Юҡ, юҡ, балта. Әйе, балта менән эшләгән кеше. Уғабыҙ балтасы. Юҡ, ул һәйбәт эшләй шул балта менән. Оҫта. Әйе. Балта оҫта, афарин. Бына ошолай ниҙәр һатыла? Әйе, ул магазиндар нисек тип атала? Милли. Юҡ. Ну, алҡалар, не... Ярай булды. Этномаркет. Этномаркет. Искәндәр, этномаркет. Икәүҙе ҙә белдек һәм дүртәүҙе ҙә белмәнек. Артҡа китеү юҡ, ҡайғырмағыҙ, ҡайғырмағыҙ. Урында ғына ҡалағыҙ. Гөлөмөш йырлап күрһәтһә буламы? Улай булғас, 5 мәрә өҫтәрбеҙ. Анастасия. Әйҙәгеҙ, Алмаз ағай. Алмаз Аюпов. Тағы берҙе мөмкинме тейенең, әйҙә, рәхим ит. Нимә яҙылған унда? Нимә яҙылған, хәҙер бергәләп беләбеҙ. Һин ҡысҡырып уҡы. Давай. Ҡысҡырып, әйҙә. 1, 2, 3. Шәберәк, шәберәк, шәберәк. Һауа торошон һөйләгән ҡыҙ кеүек баҫып тороп аңлат. Аңлашылдым. Шулай тигәндәй. Әйе, бына һауа торошон күреп. Әҙер булһаң, киттекме? 1, 2, 3, киттек. Һауа торошо. Нимә был? Беләм, беләм. Әйҙә. Так, әкиәт һөйләйҙәр беҙгә. Электән бирле ниндәй әкиәт ни? Ривая. Ҡамыр батыр. Аһа, Ҡамыр батыр. Йылы була, тимәк. Так, сәй... Ярҙам иттек, артабан, артабан, артабан. Так. Ҡурай. Нисек була ул? Ҡурай. Ҡорал. Нимәһе була? Тишек, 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 тишек. Тю, типа, атып уйнай торған балсаҡта. Юҡ, икенсе, икенсе. Телефонда уйнанығыҙ бит әле ул. Тишек, тишек, менә. Торба, тишек. Дудка, торба. Тағыла, тағыла, тағыла. Әйе. Көпшә. Көпшә ултырған. Так, нисегерәк ул? Тыныс? Әйе. Тыныс, тыныс. Өндәшмәй. Артыҡ тыйнаҡ. Тыйнаҡ. Тыйнаҡ кеше. Ауыр һүҙҙәр, ауыр. Ҙур рәхмәт, Алмаз. Ауыр һүҙҙәр. Баш эшләмәй бында. Ҡамыр батырҙы белдең, шул еткән. Тимәк, ашарға яратаһың. Командағыҙ әлегә урында ғына ҡала. Искәндәр, был һеҙгә мөмкинлек, уларҙы ҡыуып китергә. Гөлөмөш, йырлай-йырлай сығаң, йырлайым тип әйткәйнең. Әйҙә. Ныҡ йырлама. Һеҙгә шарт әлегә юҡ. 1 минут ваҡыт, 1, 2, 3 киттек. Кеше, бына ағас була, тағы ла ниндәй материал була? Металл. И шул кеше. Шуның менән Тимер кеше, эшләүсе. тимер батыр. Тимер батыр. Ундай ҙа уйлайҙар ҙа. Ундай, уның, Бармы Был шунда? һүҙ ике өлөштән тора. Беренсе өлөшө, мәҫәлән, кеше була ундай. Бына була кеше ныҡ яҡшы, ә була ниндәй кеше? Насар. Насар. Икенселәй. Яман. Әйе, һәм икенсе өлөшө ул, бына беҙҙә йылғалар була, тағы ла нимә киҙәр була? Ямантау. Тау? Ямантау, дөрөҫ, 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 дөрөҫ. Ул беҙҙең, бына беҙ бер йәмәкәй көн һайын эшләһәк, ул беҙҙең йәмәкәй була. Көн һайын эшләй торған әйбер. Привычка. Башҡортса. Башҡортса привычка. Привычка башҡортса, Искәндәр. Башҡортса. Башҡортса привычка. Ҡайҙа ул һүҙ? Ҡайҙа, ҡайҙа? Әйе, дөрөҫ. Дөрөҫ, дөрөҫ, дөрөҫ. Шәберәк, шәберәк, шәберәк. Беләһең һин уны, унда нимә сәсәбеҙ? Ҡайҙа сәсәбеҙ? Түтәлгә сәсәбеҙ. Өлгөрмәнек, өлгөрмәнек. Сигнал булды. Командағыҙ бер аҙымға алға атлай. Һәм шулай уҡ әле сигареттерегеҙ бар икәнен иҫкәртәм. Ҡулланаһығыҙмы, юҡмы, Искәндәр? Уйланығыҙмы? Икәүен дәме, әллә берәүен? Берәүен ҡулланаһығыҙ. Тимәк, бер аҙымға командағыҙ алға атлай. Афайҙар. Әйҙәгеҙ, Нәҙгөл апай. Һеҙгә лә ниндәйҙер шарт? Ух, күп телдә уҡыша. Командаң һәр дөрөҫ яуап ҡайтарған һайын бөтәһен дә килә яуа, килә яуа эйәләшкән бер болот тип өгөтләп бергәләп йырлап алығыҙ. Быны Килә яуа, Әйҙә һин йырла. Бергәләп йырлайығыҙ. Бергәләп. Киттек, Анастасия ла йырларға ярата береүемсә. Аңлашылһа, 1, 2, 3, ваҡыт китте. Так, ошо әйтеп ҡатабыҙ нимәне? Әйе. Дөрөҫ уҡы. Сөй бит. Әйе, әйе, йырлан да тим. Так. Хәҙер әйтәм. Апельсиндан беҙ эсәбеҙ. Сок, сок. Әйе, дөрөҫ. Йырлағыҙ. Килә яуа, килә. Тәҙрә нимәнән тора? Тәҙрә нимәнән тора? Быяла. Әйе, дөрөҫ. Килә яуа, килә Беҙҙең яуа. иң һәйбәт бал ҡайҙа? Бөрйәндә. Мин ниндәй ҡыҙ? Йырлағыҙ. Ой, Матур әйттем. сибәр. Әйттең, әйттең, әйттең. Был нимә? Ошо нимә? Пиджак. Кейем. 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 Килә яуа, килә яуа. Яҫтыҡ икенсе төрлө. Мендәр. Әйе, ә ул ниндәй? Йомшаҡ. Йомшаҡ. Фарштан эшләнгән, фарштан эшләнгән, ошондай ғына, ошондай үҙе генә. Үҙе генә. Бәлеш, бәлеш. Үҙе генә. Ҡамыр, ҡамыр. Фарштан эшләнгән. Үҙе генә. Йомро, йомро. Беҙ уны ашарға яратабыҙ. Үҙе генә. Кәтлит. Булды, булды, ваҡыт булды. Өлгөрмәнек. Бөттө. Бөттө, бөттө. Килә яуа. Килде лә яуҙы, быны өлгөрмәнек. Афарин. Берәү, икәү, өсәү, дүртәү, бишәү, алты һүҙҙе белдек һәм икәүҙе белмәнек. Алтынан икән алабыҙ ҙа дүрт аҙымға атлайбыҙ. Берәү, икәү, өсәү, дүртәү. Шулай итеп, Искәндәр, ҡыуып етергә кәрәк, уҙып китергә кәрәк, Өфөгә барып етергә кәрәк. Кем сыға? Мин. Айҙа, рәхмәт. Искәндәр, һеҙгә ниндәйҙер шартты үтәргә кәрәк. Шартта нимә яҙылған? Башҡортса эсә, башҡортса эсә. Тип йырларға кәрәк һүҙҙе аңлата башлар алдынан. Һин әҙер булһаң, команда иғтибар менән тыңлаһа, бына һүҙҙәр. 1, 2, 3, киттек. Анда кешеләр бейейҙәр, йырҙарҙылар. Ул йөрөй унда. Театр. Мин анда йөрөгәйнем. Нимәнең тапшырыуы? Тамыр. Тамыр, афарин, афарин, афарин. Йырлап ала әҙерәк башҡортса эсә, башҡортса эсә. Аны беҙ эсәбеҙ. Сәй. Аны беҙ эсәбеҙ. Аны эсмәһәк, беҙ үләбеҙ. Дөрөҫ, дөрөҫ, дөрөҫ. Әйҙә, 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 Искәндәр. Менә беҙ барабыҙ. Уйын, Юл. Юл, дөрөҫ, дөрөҫ. Әйттеләр, юл, әйе. Аһа, башҡортса эсә, белеп ҡуйығыҙ. Һыу ҙа эсә. Ул ныҡ ҙур. Анда кешеләр йәшәйҙәр. Барып башҡортса? Ҡала, ҡала. Ҡала, дөрөҫ, афарин, афарин, шәберәк, шәберәк, шәберәк. Ниндәй тауыштар сығара ул? Ул. Кәкүк. Аһа, афарин, афарин. Ул. Күренмәй бер нимә. Күренмәй, анда. Афарин әйтеп өлгөрҙөк, өлгөрҙөк, афарин, афарин, афарин. Искәндәр, афарин. Башҡортса эсә, башҡортса эсә. Берәү, икәү, өсәү, дүртәү, бишәү, алты һүҙҙе белдек. Тимәк, командалар алты аҙым ҡалға. Берәү, икәү, өсәү, дүртәү, бишәү, алтау. Әллә сигаретын шулай ҡуллана алаһығыҙ, әллә аҙаҡ хәл итерһегеҙме? Ярар. Анастасия, Хәҙер мин. рәхим ит. Һеҙгә ниндәйҙер шартты үтергә кәрәк? Кәттәр ҡулды бешерә имеш. Бешмәҫ өсөн кәттәрҙе бер ҡулыңдан икенсеһенә ырғытып аңлат. Яуап биреүселәр уларҙы һыуытыр өсөн өрөп ултырырға тейеш. Аңлашылды? Эйе. Әҙер булһағыҙ, 1, 2, 3. Нимәләр үҫә? Йәшел, йәшел. Йәшел, Йәшел. йәшеләк, ағас. Дөрөҫ, ағас. Өф, өф, аһа. Әйҙә, әйҙә. Помидорҙы Улың беште бит. противоположный. Ҡыяр, ҡыяр. Өф, өф. Уйынды тибеп уйнайҙар. Футбол. Шул кеше уйнаған. Футболсы, Дөрөҫ, уйнаусы, футболсы, футболист. футболсы. Емеш, еләк, Эфе, эфе, ҡара эфе. ғына. Ҡарағат. Ҡарағат. Башҡорттарҙы ҡайҙа элек йәшәгәндәр? Тирмә, тирмә. Өф, өф, өф. Кешенең күп нәмәләре булһа, ул ниндәй була? Бай, бай Ә уның кеше. нимәләре бар? Подчиненный. Шул байҙың нимәләре бар? Байҙың нимәләре бар? Прислуга, раб. Бай существительный. Сделайте. А, ни, кем була инде? Аҡса, күп аҡса. Ярлы Юҡ, күп кешеләр. аҡса ул нимә ул? Киреһенсә. Ятимме, нисек? Юҡ, күп аҡса ул нимә? Күп аҡсаң булһа, һин ниндәй? Да, әйҙә, киттек. Киттек. Менә бит. Булды, булды, булды. Мин әйттем бит, байлыҡ. Байлыҡ булды бит, әйе. Бай булды, байлыҡ булманы. Ну, шул бит инде. Ул бит инде түгел. Берәү, икәү, өсәү, дүрт. Һәм икәүҙе белмәнек. Ҡарағатты белдек, әммә ярҙам иттек. Ҡара төҫтә, ҡара емеш, ҡара һүҙен ҡулландыҡ. Байлыҡты әйтә алманыҡ. Тимәк, нисә һүҙ? Дүрттән икән алабыҙ, ике аҙымға алға атлай команда. Беҙ Һәм бер шулай әләсен ҡулланабыҙ. Берәү. Икәү. Һәм әләсен нисәүҙе ҡулланаһығыҙ? Әйҙә, икәүҙе сразу алайыҡ. Икәүҙе ҡулланайыҡ та. Икәүҙе. Эйе. Тимәк, командағыҙ ике әләсе кәртен ҡуллана, тағы ике аҙым алға. Берәү, икәү. Искәндәр, Анастасияның командаһына Өфөгә барып етергә бер генә аҙым ҡалды. Һеҙҙең командағыҙҙан бына ошо юлды кем үтеп китер икән? Шәп кенә әйтеп. Розалия. Әйҙә. Һеҙгә һүрәт төшөрөп аңлатырға кәрәк була. Әммә һеҙҙең әлләсе кәртегеҙ бар, Искәндәр әлләсе кәртен ҡулланһағыҙ, һеҙгә һүрәт төшөрөргә кәрәкмәй. Ҡулланаһығыҙмы? Ҡулланаһың. Тимәк, әлләсе кәртен ҡулланалар һәм улар һүрәт төшөрөп тормайҙар, ә ниндәйҙер шартты үтәп, артабан иләләр. Ниндәй шарт икән? Һүҙҙәрҙе аңлатҡанда яуап биргән команда бер-береһенең ҡолағын тотоп ултырырға тейеш. Һәр дөрөҫ яуап ҡайтарған һайын баш эйеп алһындар. Аңлашылды? Бер-берегеҙҙең ҡолағығыҙҙы тотоғоҙ. Тотоноп ултырабыҙ шулай. Әйе, әйе. Бер, ике, өс, киттек. Кешеләр йыйыла, бергә йыйын, күңел асалар. Сара, туған көн, Юҡ, юҡ, юҡ. Һәм ошолар бөтәһе нимә тип атала? Бөтөнләй. Юҡ, бөтөнләй ул нимә тип Сара атала? һәм Бөтөнләй нимә? Билдәләйбеҙ, нимәкәй? Байрам. Дөрөҫ. Аһа. Бал бирә. Бал ие, бал ие. Ярҙам иттек, ярҙам иттек. Шәберәк, шәберәк, бал ҡорто ярҙам иттек, әйтергә ярамай. Аһа. Өйҙө биҫтәйләр, нимәгә? Юҡ, юҡ, юҡ. Замок. Башҡортса. Замок башҡортса. Белеп ҡуябыҙ, Искәндәр. Элеп ҡуябыҙ, маша. Һеҙ ҡолаҡтарығыҙҙы ҡапламағыҙ, бер-бер хатта ишетмәйегеҙ шикелле. Асҡысы ҡайҙа кертәләр? Ау, ау, ау. Дөрөҫ, йоҙаҡ, Искәндәр, афарин. Һөйләшәләр, һөйләшәләр. Телефон, дөрөҫ, дөрөҫ, шәберәк, шәберәк, шәберәк. Өйҙәрҙә була, ул аша ҡарайҙар, урамда ҡарайҙар. Аһа, дөрөҫ, шәберәк, шәберәк, ваҡыт, ваҡыт, ваҡыт. Уҡытыусы таҡтаға яҙа нимә менән? Дөрөҫ, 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 шәберәк, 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 шәберәк. Аңлат һалырға тырышма. Өлгөрмәне. Берәү, икәү, өсәү, дүртәү, биш һүҙҙе аңлатты һәм өс һүҙҙе аңлатманы. Тимәк, командаға ике аҙымға алға атлай. Берәү, икәү. Анастасия баш ҡалаға барып етергә бер генә аҙым ҡалды. Сират буйынса Илназ. Илназ Рәхими. Шарт юҡ. Бер аҙым алға. Һәм һин Өфөлә. Алға. Бер, ике, өс, киттек. Мына ул ҙур сериал Гөлгөнә, Данир, Хәйҙә, әйе. Мына беҙ йәйгеһен нимә менән нейҙә алабыҙ? Эсәне, эсәне, нимә менән алабыҙ? Аһа. Мына минең ниндәй телефон. Юҡ, ул ниндәй була тағы ла? Мына ни, юҡ, юҡ. Тишек. Әйе. Әйҙә, әйҙә. Мына беҙ нимә эшләйбеҙ? Беҙҙең әле Рамаҙан айында нимә уҡыйлар? Әбиләр, әйе. Доға. Аһа. Ул белмәйем нимәкәй ул. Ватып ҡуйма. Нимә? Так, нимә ул? Мына әбиләр шуның менән ябыналар, әйе. Аһа. Тиҙерәк, тиҙерәк. Бына беҙ нимә эшләйбеҙ? Балта менән. Әйе. Бына бында бөтәһе лә кемдәр йыйылған? Милләт, милләт, милләт. Әйе. Аһа. Бына Ҡоштар, ҡоштар. Кем, мин кем, әйе. Мына, мына бер ни, мин һиңә бирәм, нимә? Юҡ, икенсе бер, бер тиң, бер тиң. Тин. Аҡсаның никей ул? Булды, булды, өлгөрмәнек. Һум тип әйткәндәр, әйе. Мин әйттем. Әйткән. Афарин, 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 афарин. Ә нисә пунктҡа һалды? Ярар, ҡайҙа һалһам да. Ҡушып һанап тормайым. Бер аҙым алға һәм һеҙ Өфөлә. Шулай итеп, бөгөнгө уйындың еңеүселәре Анастасия һәм уның командаһы. Уйынсыларға ҙур рәхмәт. Ә мин иһә Салауат Заманов һеҙҙең менән киләһе осрашҡанға тиклем хушлашам. Тағы бер аҙнанан ошо уҡ студияла Әлләсе уйынында осрашырбыҙ. Һау булығыҙ, хушығыҙ!